Tiyula' ista' kakaun traditional sin Tausug. Adlaw ini mag-ajar kita. Let's go!